қатты даланың ақ жауынды айналам. Жақырап шандадың сұша деді отаға. Әдем деп түзілген, ойыншықтарды түзілген. Қандай әсем сұшамыз, ән шықайып башамыз. Рахмет, ортаға Ақназар деген жігітіміз шақырамыз. Ақназар! Ақназар қыз келді, жауды көп ақсаққан, әппақ түске енеді, жай қалған бақсауыр. Тамаса, сияу, келді аяздатамыз. Сатанып, қуанып, сұқар ән айтамыз. Рахмет, Ақназар! Ортаға Ұлдар деген қызымыз шақырамыз. Жасыл желек жамылған, асыл моншақ тағынған, міне сұлу шыршамыз көптен күтіп сағынған, кел балалар келіңдер, тамашаны көріңдер. Ой, рахмет. Ортаға Айсұлтан деген жігітіміз шақырады. Келе ғой, Айсұлтан. Әке, Айсұлтан. Аяз ата келіпті. Жаңа жыл. Жаңа жыл нұр ала келсін. Маш қақ шағын тола берсін, ешкізің есірке көкейінде, қима шақтың бірі болып қала берсін. Ой, рахмет, ортаға қымбат деген сұрақ шақырады. Ауызанда бөбімен қосқан күн, бақты болып бастады жолдастарым. Қуанышпен едім бүгін жаңа жыл. Құтты болсын жаңа бақыт достарым. Рахмет. Ал енді Аяз ата, біздің балаларымыз жаңа жылды көңіл күй сыйлайтын жастар биін дайындап келіп отыр. Сол тамашалаңыз. Жастар биін тамашалайық. Қанекей, ортаға шығасыңыз. Thank you.
қыздар, жігіттер өнерлерің өрге жүзсін. Ал енді Аяз ата, біздің балаларымыз сізге тағы да тақпақ дайындап отыр. Соны тыңдаңыз. Ортаға Махамбетті шақырам. Әдемде бүзілген, ойын шыққан бүзілген, қандай әжім шырсаңыз, ән шырғайық бәріміз, ер жағақты тастайық, сұрсақ жұрын бастайық.